مراد والياس. Un chien qui sert bien, on le garde. وراه بدوي الياس. Un chien qui sert bien, on le garde. وراه بدوي الياس. Un chien qui sert bien, on le garde. وراه زقباطي. Ambassadeur. Oublié, d'accord, mais ambassadeur quand même. Il a servi. Ahmed, ceux qui servent bien. C'est comme dans la mafia, c'est comme dans les organisations criminelles, c'est comme partout, Ahmed. Exactement, yes. C'est identiquement la même chose. Donc, si les gens, et c'est bien, même si, comme tu dis, on n'a pas beaucoup de qui nous suivent, bah, le peu qui nous suivent comprennent ce qu'on dit. C'est ça l'important. C'est ça l'important. Exactement. Bien sûr, Lies. شوف لياس، ما كاش واحد منهم ما يقردفش، c'est-à-dire ils se mettent pas au garde à vous. Sauf Bonouera. نعم. Sauf Bonouera. Ah, mais toi, tu parles des décideurs. Moi, je te parle des gens Ah, qui parce que Bonouera, il dirigeait l'Algérie, c'était l'homme fort. C'était l'homme fort. Ah, داو خوه ثاني الحبسه. اه مسكين، علاه؟ Parce que قال بونويرة، قال له ما نقعدش وحدي، انا توحش، جابوا له خوه. Il est avec lui. سبحان الله. Bon, de toute manière, on revient au sujet. Donc, le sujet central de ce soir, c'est Ahmed Bouakaz. Donc, je conseille, hein, personnellement, je conseille à Rachid Nekaz, je lui souhaite prompt rétablissement, إن شاء الله. إن شاء الله يرتاح. Et si j'ai ماشي un conseil à lui donner, c'est d'orienter l'effort judiciaire نتاعو dans le cadre pour lever l'ISTN. L'ISTN هذه في la loi تاع الجزائر، الدوله تقدر تحطها على n'importe qui. Voilà. Avec motivation ou sans motivation. يهز l'ISTN تاعو et il fait des démarches parce que عنده مرتو، عنده ولادو برا, il a sa famille, il n'a personne في الجزائر, etc. Il est malade. Et dans ces cas-là, plutôt attirer la sympathie, disons, des grandes organisations de droits de l'homme et en même temps du pouvoir algérien باش يخرج. Mais كنت ريح سي نكاز تلعب معاهم، ça ne marchera pas. تعرف يرجعوك تمشي بحديده برا والناس يرميو فيك بالحجر. ال système هذا واعر واعر واعر. ال système اللي ركع مرباح، وال système اللي ركع بالخير، وال système اللي ركع توفيق، وال système اللي ركعهم كاع، جاي انت t'obliger ت négocier معاه. Messieurs, tous les politiques, vous êtes très loin de la réalité. على هذه le combat تاعكم، au fait, ce n'est pas un combat, c'est un appui au colonialisme qui dirige l'Algérie. Parce que vous êtes en train de désorienter le peuple et de le mener vers des impasses politiques. Réellement vers des impasses politiques. Faites attention à votre santé. Maintenant, je reviens au sujet. L'inaction du gouvernement. قلنا لكم باللي رئيس الحكومة هذا il est à la tête d'une task force, يعني d'un cabinet spécial, d'un comité ad hoc si vous voulez, au niveau des finances, etc. باش ي dégringoler الدينار حتى يلحق le seuil نتاع l'euro برا. باش نمدو مثال عليها، قال هذه حاجه مليحه حيويه للاقتصاد الوطني، لكن لما تعملها في اطار وين تحافظ en même temps على الشعب. يعني بكل على بالنا احنا نسحقوا الاكسجين باش نعيشوا، صح؟ هذا ماشي معناه تجيب لي قرعه تاع اكسجين تاع 200 كيلو تضربني بها الوجه. Oui, tu m'as donné l'oxygène, mais tu m'as tué avec. هاو كيفاش حابين يقتلوكم. J'ai reçu d'une sœur تصويره، قالت لي هاو je sais pas المعدنوس ولا الكزبر ولا قداه ولا يتباع، ال prix تاعو ولا taille تاعو. قالت لي هذا ماشي شعب. دوك نجاوبكم بكل. شوفوا les prix يا جماعه، كيما نسمع قال لك الحكومه تهدد في الفلاحين. شوفوا الكذب، او موش le prix نتاع المواد اللي زاد او الدينار اللي طاح. ايها الشعب فهموها، او الدينار اللي طاح، parce que الفلاح كي تروح ليه الشيء اللي كان يشريه ب 10,000 ولا يشريه هو ب 15,000 و 20,000، double voire triple. كيفاش تحب المنتوج نتاعو ما يكونش غالي؟ Toute façon لازم تفهموها، الفلاح خطير، واللي يبيع الحليب خطير. وهادو بكل خاطرهم. كلش جاي من الحكومه، كلش جاي من نظام الحكم، كلش جاي من الحكومه. ويتهددوا باش الشعب يقول لك ايه فلاحين راسها خامجه، جا رمضان زادوا. ايه جا رمضان يزيدوا، علاه يزيدوا؟ Parce qu'il y a une surconsommation في رمضان، il y a plus de demande في رمضان، الناس ولات تخنق روحها في رمضان. دوك الناس ولاو يديروا الدين في رمضان ويديروا الدين للكبش تاع العيد، وغدوه يديروا الدين باش ياكلوا carrément. قالوا لي باللي dans les épiceries في الجزائر درك بداو يوليو الكارنيات تاع وقت الحرب هذوك، carnet ودي وعمر، carnet ودي وعمر، ومن بعد روح سلك اخر الشهر وتقعد محرق شهر كامل وتزيد carnet ودي وعمر. Voilà من يدو le kilogramme de fèves 130 دينار. كول يا القليل. ايه c'est ça. Marxiste imberbe, axe Moscou-Pékin est-il une nouvelle forme néolibérale؟ Ou l'axe Moscou-Pékin, c'est plus qu'une forme néolibérale, c'est du libéralisme à outrance. D'ailleurs, ils sont en train d'organiser un marché interne, plus structuré que le BRICS lui-même. Je parle à des morts. Oui, كما قال عبد الحميد بن باديس رحمه الله: واهزز نفوس الجامدين فربما حيا الخشب. Voilà. Donc, si vous voulez, en gros, pourquoi le pouvoir cherche coûte que coûte à assassiner monsieur, grand journaliste et patriote sincère, Zerroudi. والله اني قلت لكم انا كابران ما نعرفش كيف le pouvoir يقتل العباد. انا كابران كنت نبيع الفرماج من تحت الطابله في الواري ونسربي les lames à raser، les boîtes de jus والقهاوي. خاطيني، ما نعرفش خدمة المخابرات كيحبوا يقتلوا un grand journaliste، ما نعرفهاش هذه. جا في بالي ايامات جبهة الخيار الحقيقه، الله لا يرحم من نعظم. يا ولدي الغائط صالح هذاك، إيه الغائط صالح، عندك الحق، الله لا يرحم من نعظم. هذاك normalement كي تسقل الجزائر يهزوه من القبر نتاعو، يجبدوه، يرحيوه ويطيشوه للبحر، طيشوه في l'océan كاع. دركا les projets، l'inaction جماعة واش دير؟ على بالكم باللي اخدم واغلط خير من ما دير والو. ديناميكية الاقتصاد وديناميكيه المجتمع وديناميكيه هي les investissements الاولين. حنا بلاد ما عندناش tissu entrepreneurial مليح، donc c'est les investissements de l'État، c'est les investissements de l'État. Donc c'est l'État هو اللي يحكم la manette نتاع السوق، يحرك السوق يتحرك، يغلق على السوق يتغلق. على هذه انا نقول للناس عندكم حل واحد، هي انتفاضة فوضوية ضوضائيه، بصح ما تحبسش، شامة وعارمه، c'est tout. لازم هكذا، ما كانش حل واحد اخر باش يهزوا يديهم شوية عليكم، ما كانش، parce que تكمل هكذا ربي يستر، ربي يستر، ربي يستر. Voilà.